ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Leichal Radio Live Channel ꯒꯤ listener ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯣ ꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯊꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯈꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯣꯠꯇꯅ ꯆꯥꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯗꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯄꯥꯅꯤꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯥꯜꯂꯗꯧꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯀꯩꯕꯥꯜ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯇꯣꯛꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇꯣ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯅꯅꯦ ꯐꯃꯟꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤꯀோ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯃ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯄꯤ ꯀꯪꯉꯣꯏ ꯀꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯇꯠꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯒ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯅꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯞꯅ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯔꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯈꯝꯕꯥꯎ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌా ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ나 ꯑꯩ ꯏꯟꯗꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯈꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯀꯣ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯤꯟꯐꯥꯒꯨꯝ ꯀꯥꯛꯐꯩꯒꯨꯝ ꯇꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯐꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯦꯅꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯤꯡꯐꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ
Machilda sumna hoi haibagi wani mabuktadi onthokna sathina yekre onthokna nungsikhidre masigi hanubisi haina khallibani karino nathanta lepale misina imada kari mathil thonguge na hangbani imadi leisi leitana chatkre karom sakhige warimta sana do leibani kai warino ada leikhiba nachedo ado kai dawraba haige karino ne masibo lak tani khumemni hoine hairo ai tarage kaino ba Isado amu phausu udri aina yumsida laklabanina manakta kari no khita leiraga imaga jasirana khaliba khambagi wafam da tabada thaba hoi mai haide fet lauduna imungda changki yingune sinu pisa khulgi potha famdani sanahalgi nupi leirang do hinjang na pi leirammi tanjadu da khambagi mama thambal sulai saubiya nangi sibo hawai sarga yauri bro yauri ye ise karai mayomam ta piro Mauna kari injang thong sige hangbadane araiba thongo hairambani horen injang hauba hautaba tamba ngamde iche hantakki mausidi kamdawiya imabo pausibu iche penudi takrabo haima leirang nang oire tungon thokpadada imabukti urudre he ha khangdreda chawbi bema laiba mausisu thoina khongul tadaba midi mande hajik phaugi oina dine adum phari adubu mi haisi kanana khangba Taubatabu Pana Patre Hairabasu Imau Ahando Nungsine he Asi Hairaga Mamita Haigalakliba Mapi Pizi the Natato E Imabo Takamasibu Kaidorabano Kandi Akoino Panasu Togano Haibayaba Hairabani Adubu Mana Lokidri Aduni Aigi Isasea Yampangi Chawina Amo Leirang Ibema Nakoi Sunena Puruibudo Pazalu Lang Paidaga Halunuko Khangde da indon aisu amomu khandaba nate ado penudo khongun taba khara watli taru tanande haijabagi wani thoina mabukluba ngang nate ne adubudi oidi imaudo adubu lakliba simadi tamba ngamde wa kaya ngang thokte iche thambal jeksina khongthango ko kaisu natabada ihe hainani imabo akhoi nupana haibadadi sel thumkati yam pai hai Pairamgani sana lupa sifam thokpa adumaksi wari sunungairi adudi ayamu chatlagi imabo indonga wari sana bihau khoko hoi leirang chatkraba matung ahallani du wari watai apam da khara phongdoknari ngaihaki matung thambal na yumda changlakpada machanupa khambadu leptuna mama halakpa ngairami ima kai chaloiba potphamdagi hawai charmayum sima leirubani Warimta sana kisi kari warino imungda sana bayada bro amadu taraga nungairuin tawbani kari wano hayo ima ai ichadu yam uningi mama machagi manakta mukta chalusi mana ibu lakpa wana ngairamgani o nang nacha nungsibadi phawba oire ima ai sumi oibani phare nangna dumna hairabani na ngasi nongmani ni sida chatlasi aduga amana chatpase Nanga aiga khakta maksat kadabani hajik oiriba imungi phibam imauda khangan bayade mahakti I nauribani na sigumbagi mami tahan bayaroi hoima imungdana thaba chak thongna wakhal mawan khalli magi nupi sinung sirini ne hajikti machanu pa ma yaurabani na aingondagi mani hena lumna loba tabani phai aisu thabani dana aina kaidoba ngamgi yengba tare numidangi matamni Sak toklaga khambadu phamungda hiptuna lei tanjadu da thaba changsilaktuna ta khamba ichegi manakta chani haibadubu karam kandano kaigino kaidore aisu ichadu uningi chatpado isu yaugi matam khar leraga jasida ahanbadi imagaiga chalugi kaigino aisu yumsigi mini hasipu lot payari bro hoine aisu khangi nangbu lot kya haibanati nachedo masa khara soli nangbu saktakpada matam chadri haibani Oh, mani hena lure sini ne ngonda gya thaba nangbo muktadi wakhal taw kai doge kayam kuigani haibagi matam kharagi wani nang suma chu chapane ngonda adudi nupa na khoigi tani lotpa yadraba mari sida aibu imungi mi sing sina inthoga thambase ai ta sengna nungaite thaba nang yam henjilakano aina hairise wakhal muna khalo kanana nangbu inthoke hauji nangi hak chawna piri aisu kaisu nangonda gi chende na ado aigi iralo Nupi thiraba nangna karigi aibu lobirige hana khaloba yadabro hoi ai soi kraiba isana khangi ai chummi haiba kanana so hairoi adubu nangdi chummi sira aigi maramda nang hana khangaba natro
ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯣ? ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯨꯗꯅ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯋꯣꯟ ꯃꯋꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯒꯦ? ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨ ꯊꯕꯥ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤꯒꯦ?" "ꯈꯪꯗꯦꯅꯦꯍꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯆꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯌꯥꯔꯦ, ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯉꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯕꯥ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯦꯅꯨꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯀꯨꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯣ?" "ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯅꯤꯗ." "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ?" "ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯅꯅꯦꯝꯒ ꯈꯝꯕꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯈꯣꯏ ꯂꯧꯁꯥꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ." "ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ?" ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" "ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ." ꯏꯆꯦ! "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯨꯝꯃꯤꯌꯦ, ꯅꯈꯣꯟ ꯅꯋꯥꯗꯣ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯕꯥꯏꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ?" "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯕꯥꯏꯗꯣ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯥꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯂꯁꯤꯗꯅ." "ꯏꯁ, ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯀꯥꯁꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ." "ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯦꯅꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ, ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯐꯅ ꯉꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ, ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ?" "ꯑꯁ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯉꯥꯜꯂꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯅꯤꯌꯦ." "ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ, ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯃꯨꯁꯨ, ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤ." "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤ!" ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ "ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯒꯦꯗ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ." "ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣꯅꯦ." ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯁꯥꯗꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯕꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯠ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ "ꯑꯣꯖꯥ, ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯣ." "ꯑꯣ, ꯊꯕꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯦꯕ?" "ꯑꯣꯖꯥ, ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ?" "ꯋꯥꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" "ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ." "ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ, ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯁꯦꯜ ꯆꯪꯖꯁꯅꯨ, ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ." ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ." ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫
Sina laiwa iba cheni. Chimpa pusalo. Aduga magi sakta khara khara chaibiyu. Aduga ne. Sina ne magi mupak makada thammu. Hoi oza. Sina dum yaradro. Si hana taukisi. Kanadrabadi akanba amag amuk tausi. Taubatabu ahing nangna thamgadoriba mompaktuda ahing ahumdi soidabida tumbatai. Thamkiba numitudagi paraga sakti chara ahumlak thangna chagadabani ko. Phani oza seldi kya tare. Nang ozadi thabak taubada matik nadi. Nangna kayano angamba thabak sigi matik jai khanbado laimang sida katlamu. Amaiba tomchana haibagi matung inna laisang lairiba mamangduda sel chabul ama thamduna thabak mai paksagi haina makhu laitana khurumjei. Aduga mayumda thuna halaktuna yummi amata laitringai amaibana pirakpa laidu khambagi mupak makhada thammi. Loiraga chema cheta iriba laiwadu chimpha punaba pari mahak saka thongba natti. Somdana tathotki yum yaurakpadu matam phana ngalli. Ibai changbiro ibai. Isensi matam khara urudabada pakang phara leramedana. Mabaigi wadu tabada kitanga ikai report-ni. Bunga nama khoina chi khoidi. Ine sida ngakdang phomko. Imadu iruzaba pukrida chatkibani. Isedi imungda layi ai kauthorake. Iche ibai khoila Penu imungdagi tamna tholai. Mahakpu ubada manem amadi mapuroibadi maya kari. Penudu maining kumbagi chak injang achamba chabagi imungdagi mapal thoktabaga masado khitang sunoi khatlami mioi mitau sure ngaurok ngauraga bubup lauramlabadudadi masakpo khangudri masa mausu tarutanana leiramle masam asangbadu bini sangna londuna tasin khomsilaga pulli mafi marondu machu ayingba achamba se charabaduda ing launa ningthijai Adukoina nungsinaraga yumpan minarakpadu penugi ngasigi saktamsi amuk phawba ukhidri khamba mahakti manemsu adu mangai makhoidu matam khara unarudrabaduda tingak maingak naraga ikoi koina leiringaiduda ina makhoidi onthongna nganna bulakleda mayamdu ikhang khangnei bema isuga imauga ururdabani haiduna ahinga tumdrabani ichanupaga aigadi kari noi bema leptuna leiridubo angangdi Angang tumhauri ima. Laune sida inemgi nakta. Imau sina ikoi koiri sibu kaigino. Manemgi manak changsindu phammi. Haujiksu khambadi mamit kuptaba makai penubu yengjai. Ibai, nganu tawrasi ngasidi. Ichena ibai di nganu yamna pami hai. Mabai na kaishu khumlaktrabaduda amuksu hairai khon khara kalapna. Ibai, tabro. Kari tawi habai bungo. Kaino ibai na mangi sibu ayuksida. Nganu chage hairane noibo laibagidi khoina sunga achauba ma leirakli karigi leirakli bano inama sida aina nga silanglabani turil da nga phaba kangudagi inama khoila kani haibaduda nga ga loina lauraga thamabani tathot khangdeda pangha da harawi isa si mathong khangdi inama angang si amnu sirabani yengu ahing tumde nongalamdai tumkhibani hawgotpa budi hawgalani tathot nangdi warini do Wade de inama angang khiding anu chani hairabanina makhoigi thongjarasanu ibanigi di irolagane nga si tawraga charasi adasu yaye inama phirwanga hongnaba imungda changasi ani du imung changkhri ibai aisu nganu domte yengaga sem saba ngaba tawrukhige aiga tawrusidana yani bai horen thongbada mateng khara pangbiyu sembaidi nasena dum semage asi hairaga maupa sumaning changkhri Hazikti khambaga penuga khaktamak ngairi. Imai chabu adu kuina thadopa. Khambadu ahanba magi nupigi wase tabada mamittagi mapi takhiba khangaude. Kaigino kapidubo. Ayam lankrit nangonda. Karige dumna haibiribano. Tasengna namana chada ayam lale penu. Tanjadada imungdagi angang kapagi makhol tarakpada penu phuk hawgatuna imungda chensin khirami. Matam ikan kanadana angang du pamduna puthorakli. Imagi bungo nangi paba la itu. Ichana ahanba paba ujaba oiduni ko munna yenghoro. Penu na hairakpa wahai khuding khambadadi maral na mapot phabagum khangpham khangdri. Kadai ichado mukta pamgi. Minadi mapa male hai yengo nacha se makhoita manbra haidana.
Machadu pamjaba phangbaduda khambadu mabukning nungsi. Lanjadraba mama machasida mana langsiliba maransigi khanbada makokta arumba potsak ama thangalakpaga chap manari. Asumna haraw haraw chak insang chaminari. Masu nupadu thambal amuk lau khambana amuk lau angangduda pungsumik sumkhri matamsi kayam haujinkre haiba phawba khangaude. Bungo lusinaba tausi matamsi phana thengle. Ima nang leiholo. Ai chatlagi hayeng amuk nang lawba laki. Machagi wakhalon mama bab takhri aduna mahaksu hoi hoi haiduna yari. Nongandringaidagi chatkibabu hasik phawba halaktiba makhoi mama machase. Somdana thaba mathanta isau panglangda langi. Khambana yum yaurakpada matamdu phana thengkhri. Suri tafamduda thabana phamduna leirambadu ubada. Kainu thaba imungda leiramba yadro amambasida. Thaba sauningbanadi loirabani adubu phajillaga khumlai. Imaga nanga halaktabaduda asai phau thoktuna yengusirana khalambani. Imadi aada leihori. Kayam kuina leiduino. Ngasi ahing khatanida. Phare makoi ta soksang singdokpiruro. Chak ising sem saramage. Hoi mai hairamde khambadu imung jangkhri. Thabadu ngehak phamlaga masu imung jangduna khambagi chakluk ama sem saraba tungda ngasai amaibana pirakpa posaktu chakta chaina leiwada machinda soli. Irulu jabaloiraga khamba chakhum changlai. Thaba ising kida thake. Ising kallaga leithorakpada khamba leiramdabaduda thaba ising khuzaido paiduna lai. Kainu ising thake hairamaga. O ai kada leire sida poro. Khambadu phamungda hipthagi hek tawbaga ising puthorakpa ubadagi haugalai. Kadai lamsang lakpagira khangde ising kawini he. Thabagi makuttagi ising lauduna thai loiraga ising khuzaidu thangtharakpada soibadagi thabagi makutta thengaga phamungdu haijilli. As kamdawni sidia. Asi hairaga aping aphai oina isingdu lauthoknaba laknai adubu teragi mompak oibana isingdu phatchupsinkhri. Khambadi kaishu khalluba tawdana ima ipima tumna tumninga kansida ba ayamukta tumba yana bohnakhigi sakto hana sathokpiruro. Ising thaksalubaga pukpui than galida. Imagi phamungda ngahak hipuge adugane ngahak leraga charasi. Asi hairamlaga khamba mamagi phamungda hippa changki. Mahakti thabagi ingit irang kaisu khangba nate magi wakhaldi mama machagi ta khallaga leikhrabani. Samhiplambadagi tumthakre khambadu. Ngayang leiraga thabana khambabu haudui adubu takhidri. Lai amana insinbagum adumag isisina tumkhri. Upai leite thaba ahingduma mit kangla amatu usindana lenkhi. Mathangi numitki ayuktani. Thaba ai imadu lawirukhiye. Karino makhoita chak sakhom ama charaga chatpikhro. Imana ngana lao haibani. Halaga charaga imaga pulap. Khambadu machagi maina chaktuna thabana kari khanni khanloi khangdraduna adumag loisinduna chatkhri. Ngasidi thabasu pendabana pik thalli. Sumang machiduda penu angang puraga leirambadu khambana ngahak yengduna lei. Bungo nang laklabro. Tungdagi tathutna kaurakpani. Hoi ma. Sango. Imagi bungogadi kai chakre. Angang tumli tamna haibiyo. Hausikan si khambadi penuna haidorakpa ngangthorakpa wasi pangnungda nungsiba haibadu oiri. Ichasibu ahinga tumdrabo. Ngarang ahingdi masa khitang sagatpaduda mi amata ahing tumnadre. Angangse kappada aduna imado ngahaktang tumlukigi haidana tumli ibungosu aduga nanga imaga na kay tumdriba. Imaga igadi hainareda sum tawrabanina aduga inimpokti ngarang kagda thengnabanina warini. Hauziti aisu labanina ichase aisu lauranida ahingdi. Makoi tasu sida leirage hairo. Hapta mukti leirasirana khaliba. Yaye adubudi ado yumna kamdauba. Yumna yumgi thokpa adoni. Asamna khambadu machagi maina kanbana hapta mukti mama machagi manakta leirage sini mahakna khaliba. Chak ising toknaraba tung thambal mama machawari tauri. Ibunga nangna sida hapta muk leirani hairisibu kamdaubano. Ima khangdi aina taurisi karino. Sida lakpa aphapata daita khuding thengnarage khale. Isuga imauga da sokpadi imadi pamde. Yumda leihoribado madugi sokhallo. Masu huntoke haibanate. Adubu ichagi manakta hapta muktangdi leijage ima. Adudi ima chatpana pharibra. Khangdi
Mama macana sanariba wari tathotna tahauri. Adubu makoktagi tahauba nattabanina karino haina mabukta khalli. Machin thoknadi hangudri. Nong ninidi thambalga khambagadu lekthoi. Somdana yumduda mathanta laibada thaba wakhal munna khalli. Mana khongthangsilibasi lali haiba masana khangjarakpagum tawri. Masagi oijaba yengduna migi mayum thugaibani. Tasengna khambadu maram chatkamba nupa amadi oikhide. Mahaki charangna lairiba wakhal maraktuda khudong chaba yengduna magi phida thajalubani. Hausikti mathanta tongan tari makhoi amata oikhre. Ima Bema nang laklibro khambadi yawraktabro ma yawraktri ima inama kusumdo amukta kaubiyo kaidoba yawroge nangbo namai namit ki imang main he ima ayim sida leirage ay punsi se hanjin awaba tare ay khongthang se yam lankhre ima kari kamdobano ima da sengna tammo ima inama kusumdo amukta kaubirucho aduga akhoi ahum tanarasi tasengna thabagi mamadi manungi wa khangzadi magi haibabu machanupi asi langphaida thabak suba lakpa nupa amada laibak tinaduna yumpan minari sikhaktani machagi kairaba sakpham yengba ngamdraduna mamadu thuna chattuna kusumbu kaurure thaba inama asi hairaga kusumbu konduna hikna kapi thaba nang kaidore hayo kaidorage imungduda lairiba phibam hauji oiriba mawong pumba kusumga mamagada tamduna tahalle inamagi thaba inamase nangonda yam lankre ichalbo achum aran takbibagi mahutta aigi oijaba kharabu phanglabadi haiduna matong sarure oija oita kharagi tamak imagi bema nangna tawramisina karino imadi pungangakle adumna kanana taw haibagi nangbo migi matay manaw yumpan minaribadubu thugaigi khaluriba karigino Ima, ay amlankre. Ichagi asoyba khakta nate. Mama amoyna ichana kari sajat chatli haiba phawba thidoklu Mama aigi so asoyba yamna lei. Ima, ay yumsida halage. Patre haiduna hundokluba yaribra hojikpo. Mi ama oirabadi soi haiba isana khanglabadi khongpham ado handokpa tabani. Lao, imana isagi damakta thong launa hangliye. Thaba, inamabu kaidau haibano. Langjaruba iralse kharada oirabasu koknaba ichalgi matengna namana soidana panganiye inama hausi makhoi yumda leite ichegi yumdu thiraga inamaga aiga amukta chalusi kariya imagi bema adumna tawgano khangdana leiriba mara leitraba imung aduda maisha langhangano ima icheda ai masak takpa chatkadaba nati makhoi tasu unaroye imadu tangunaraga ay chalagi haibasi matangdi airamge ima indon simadi kaishu kaidabra khalli phare nakhoi anina phagani haibadu tawro asamna hainaduna leiri numitsima thabasu mapamda leiri mathangi numitki ayukta thabaga kusumga penu khoigi mayum thiduna lai leikaigi mina mayum taglakpadu yengduna lakpani thongalda thambalga thengnei thambalda thababu ubada swai lawi kari bema ima Warimta sanase tanjaduda tathotsu tholai khangan ningdrasu upai leite aduma khangba tari thambalna tawduna sangoi machiduda wari tawri phak ama thaduna mangoldana penuna machabu pamduna leiri penudi khangjadabanina maphamduda changakte ima ayam soikre isagi iral isana khangjaduna ima khoidagi aroiba bidai loge haiduna lakpani bema ahibu hingnabo nabada Migi mahum tugai khalure ima Thabasu kapi hikna soikre lankre hanjin haijai Thambal sukari haigani khangdi tathotki mamangdasu ikaiba phawri machana soiruba kaubana apen da haina bayaba haina rabatung kusumga thabagadu chatlasi haina haugalakpa matang aduda yene khadagi khamba tholaktuna penuna pamliba angang adubu mahakna muklawi matawdu ubada thabadi thamoi hena kaire inama chatlasi lao asi haiduna kusumgi makhut paiduna thuna thokre khambadi kaisu khangjaba nate thabala e haiba ima kanano lami dubo penuna hangakpani samandong kakpamine lamsang lakpagi wari na ngahak phamliba o aigi su kakpa yara ani tha amamuk leiragane laona haikrabani mana nakandana khambana machabu laknairaga lei
Yum halakpagi sangkraba lambidu mapi kangdana adumak lakhi thabadu. Numidangi matamni mama anidu chak tolakpada wari tauri. Tathot, ichana lanba haibadu oiri. Nang sigi wase imaudadi tahanganu ko. Isa imaugi yumbala sidadi kahenganu ko. Inama ay subabtay. Inama susin kang biranu ay sukang zararoi. Asam na ahala ni duna ut na way na kumkri. Thabasa punsi lambi si chumna chatlagi khanduna asoiba pumba semtoktuna kana leijadraba angang ama yoktuna punsidu nungay thukna hingnaba hotnakri. Khambadi matu machagi maina lumduna thabado hanna yengkhidrabasu magi maran leikhidaba nati. Matamna puraktuna nongmadi soidana penuna khanglakhini khanglakpa mikupta oigadaba phibamdugi khanbada makokta achauba potlum amadi matam pumbada puri. Nokpa mache chaba mache nungaifam khangde. Penuna khanglaklaga mabu punsigi thazabiroi khalli. Penusu hanaga manadre ahal lamangi seba mawong tana tawkre masagi asoiba khangjari matam chupada taru tanana leiba haibasina lining oiduna afaba mama ama oinaba kanna hotnakre. Bungo macha leikhom sanagano. Tale sanagani. Masi angangse amot pahairadi ko. Hai mawa nang bai su do phubinu ne he. Leikhom sana du da tawi ma masi angangse. Angang hai sidine khara jamo jamaina raga angang man bani ne nang bo. Ho mama lauba mama. Taning de da makoi ta. Asibu wani na. No makai thel dani. Eh tasanal natro. Mani thaba natro. Mani nungai ribra. Nungai ri nangdi. Aisu nungai ri. Nange nganglo. Mani. Kay maming kauraba. Nokfet tawduna kumla thabana. Khamba kawi. Matang asida kanagi maralno hariba wari asi lusinjare. Matung tarakpadasu nungai ba episode naiba amadi short story kaya ama amuk puduna laksage.